Timbagak met ken kaidi anu gandat muntut ag subli. I am sorry tadya maikari napanalo ngamin ti sakit na ideal daw api manaw ka sa di kapay pulos nagpakada. Tawen met ati naglabas tinuruam ko tinagwayas sabay nalipatan ka namin ano ang nagparparik na nagkumabiyag ko ang subli ka hindi naklata kinit kita. Hinto nagsara ka kung silaban ka ipasulik tutoy mata ako mitaken ka sakto pa'y pangato en ipababa kastantot panang iparik na ang nagbiyagang nga awan ka. Pinto nagsara ka kung silaban ka ipasulik tutoy mata ako mitaken ka sakto pa'y pangato en ipababa kastanto parang iparik na ang nagbiyagang nga awan ka. Nga agbabawi ka na ang miris mo't nagbitutan. I am sorry, damage has been done. Tiyagnetim pagarap sa maitura balay gigen masaraka kalpasan niya siya ket panawan. Hinto nagsara ka kung silaban ka ipasulik tutoy mata ako mitaken ka sakto pa'y pangato en ipababa kastantot panang iparik na ang nagbiyagang nga awan ka. Suwanan na maililiwag lantaken ka bareng no kapailak to nga aramiden ka. Ito nagsara ka kung silaban ka ipasulik tutoy mata ako mitaken ka sakto pa'y kastantot panang iparik na ang nagbiyagang nga awan ka. HBO Records and Oyoboy Production.
sika kumat kain-in nangaw ken kakin-kin na tawa dumteng tu ipanawen baka sikan tu naglaeng ipudno para kanyak ay anyan na naglagsa pilpilite alupatan tu'y puso ka nakaseran kaya't ku amaamuan apay namin na itakalang di puso agsagsagaba tirigan gapuken ka sindut pudno para kaniya kisukadi wenno sika nagururaya kuma no ammo adungteng ka sika kumat kain-in nangaw ken kakin-kin na tawa dumteng tu ipanawen baka sikan tu naglaeng ipudno para kanyak ay anyan na naglagsa pilpilitek alukatan tu'y puso ka nakaseran kaya't ku amaamuan apay namin na itakalang This is HBO Records Original. abay nga itakalang adin teng dito'y biyako itan taaddan ang tagikwa to'y puso nagururayak kuma no ammo adungteng ka sika kumat kain-in nangaw ken kakin-kin na tawa dumteng tu ipanawen baka sikan tu laeng ipudno para kanyak ay anyan na naglagsa pilpilite alukatan tu'y puso ka nakaseran kaya't ku amaamuan apay namin na itakalang dumteng tu ipanawen baka sikan tu naglaeng ipudno para kanyak ay andyan na Oras na asyak tay umadayo Titli-tli ka ayat tabulod ko Rebeng na laeng nga inak beruken Kay mabukudak kanayak na ikeden Nupay na saen ngem daytoy tirumbeng Ammo adakes inta aramiden Jak maituret pay nga inak buyaen Palagluana gapu kariyak laen
isutay sulianam usok Henrik nam isut adaan karbengan awan titengel ko anang ikot ken ka nudila toy ayat na inaktin parik na jang maibdul no sa emtila kamit to dapulang kenayat ang pinulot ko at lune nagbalinag ka naruko nagpaatite isaan ko abubuko Nupay na sa ngem daytoy irumben amo adakes inta aramiden jok maituret pay nga inak puyaen panagluana gapu kaniyak laen jang maibdul no sa emtila kamik to gapula kenayat ang pinulot ko at lune nagbalinag ka naruko nagpaatite ti saan ko abubuko jang maibdul no sa emtila kamik to gapula kenayat ang binulot ko ak lune nagbalinag ka naruko nagpaatite ti saan ko abubuko Saan ko mga siya ti pabasulen no darak-darak tayan kelangin-langin sikat na naman anang baybayan sana kalaam mo nuwag tuog ka umanay ken kan makita na iti maminsan umanay ken kan tawag ken pa kumusta uray no nasakit pilit nga awate no panunutek nga sika di ay ayate ganiya tinipelak ti gumura diyan yung pata imbes
tinapudno nga agayan. Siya ipabasuli, tumarap-rap na ayat yan langin-langin, kasikat na lawang anang baybay-an, sana'k laam mo nuwag tuog ka, kung manay makita na iti maminsan, umanay ken kan tawag ken pa kumusta, uray no nga sakit pilit nga awaten, no panunutek nga sika di ay ayaten. Kaniya tinepelak di kumura, diyan baka imbes ngay ay wenak saan da hingga danes na kasta kati tinapudno nga agayan. Kasano nga ipaten ko di kasken ka martirak ta puso ayat mo jak marik na at matekon jak marik na tadungo kasanuwa jak guden panagtuog ko tinon ko nuwag nagkurkurangan kaniya tinepelak di kumura diyan ipakan imbes ngay ay wenak saan da inda danes na kasta kadi tinapudno nga agayan, kasta kadi tinapudno nga agayan, kasta kadi tinapudno nga agayan.
sa balit ng puso. Iwagsin ng panunod mo. Ngem lupod nung awan ako ulit ang puso. Ket ni ayat lipat ako. Ngem lupod nung adan sa balit ng puso. Iwagsin ng panunod mo. Apay payla siyak ti benay payan. In parupa mawan kay mo dingaken ka. Uray pa maranglaen. Asyak ti bat patgem. Apay akastoy ti kalak ama. Apay ngawit ko tiringga. Apay anaulpit ni kasat ko anak kaya. Pinadas ko amin akabayla. Pinadas ko ti agbalin anatibker tapno ni ayata di maraka. Pinadas ko in sakripisyo ko'y biyak ko. Awan pinanunod ko. No di si kalae nga ilipat patet ko.
Asipay biyag kuti inak nagbanagan, siput oras kanito pinanawa. Daytoy puso di na kantun malipatan, no pay di ka rin kaniyak naglikodan. Jakman met ni namnama salda to'y biyag ko, adi kantun gulibanday to'y puso. Ngem ala turay kastoy tigasat ko, iturak ipait na salda to'y biyag ko. Numan pa'y leda angkut agsasamusam, tuok ken rigat tinagkalak aman. Daytoy puso di na kantun malipatan, no pay di ka rin kaniyak naglikodan. Asipay biyag ko ti inak nagbanagan, sipud oras kanito pinanawa. Daytoy puso di na kantun malipatan, no pay di ka rin kaniyak naglikodan. Asipay biyag ko ti inak nagbanagan, sipud oras kanito pinanawa. Daytoy puso di na kantun malipatan, no pay di ka rin kaniyak naglikodan. Daytoyen tin na kinararapaan, napudno nga yatin paay mo kaniya. Nalawa ataw inta nagbaetan, saan nga isutlap peda sa ngalen taniayan. Sapay tadumteng daytoy a mensahe, ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayon. Ikari asiksikan tulae, ay ayaten inggat tungpal tanim si kalaeng biyagkon sa bali. Agmay-may saka mauyos man to'y biyag. Mamati ka kumakaniya kong biyag ko, ay ayaten ka ipatpate ka tinaputno. Ay ati Bernati Weds, Ma'am Hanalyn de la Cruz at the Nishi Shop. And of course, to my executive producer, Ma'am Cecil Alcata Arconado. DJ Ness, Ma'am Elaine, Ma'am Allen Claire, Tita Daisy, sapay tadumteng daytoy a mensahe, ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayon. Ikarik asiksikan kulae,
Ipatpatik at tinapot no, ay ayatin ka. Ipatpatik at tinapot no. Di lagip mo jak malipat, nangipa ay tiragsak kaunggat, ni ayat intalimeng tuy riknak, wen sikat tidamo nga ayat, ingganat mauyos tuy biyag, nagbalin ka na paset kaniyak, uray awan kan kasman, marikrik-nak tibarat arakop mo kaniyak. Narigat iti manglipat, iti damong nga ayat, ayat nangipa ay kaniyak, iti umuna aragsak. Di lagip mo jak malipat, nangipa ay tiragsak kaunggat, ni ayat intalimeng tuy riknak, wen sikat tidamo nga ayat, ingganat mauyos tuy biyag, nagbalin
samusang ut na kinsanaan ikating palag ang gapu inagubsang lagi-lagitin linaksid naman tapusong sikan ko pailat patpatig ko imbilang ka sikat iamin ko ingat mauyos tuy amis ko imbilang ka sikat iamin ko ingat mauyos tuy amis ko. Di na man kalikudan sa lutsubdek man ken ka damag ko asyak kay kaguram himjag amot pangigapuanan di na kadin ay ayatin wenno adan sa balin anangita klinam itarignan dinagkadunay pasakkan at kadi karbengan manglapet ita paggugustuhan nawaya ka no pagkaragsakam hindi tulak di mo kat lipaten tila idaw-dawat ko pinagkat kumapagpagitaan ragsakyo akasam itan na masugat to'y tangga din ay ayatin wenno adan sa balin anangita klinam itariknan pinagkagunay masaktan at kadi karbengan manglapit ika paggugustuhan nawaya ka no pagkaragsakam hindi tulak di mo kat lipaten tila idaw-dawat ko pinagkat kumapagpagitan ragsakyo akasam itan sa masugat ko'y kaungga ragsakyo
ang kasamitan, tama sugat tuwing kaulan.
singin at marikrik na kaput na laos nga iliw kuken ka tanawagan ka abay titawa bareng mapasangpet ka agureak biyak agureak isasangpet mo
lapdan daytoy rikna nga agladini nga sikat malagip ko agsa sa inek daytoy puso tilak ame asaem ken tuog jak maep tuy iliw ko ngem patasek biyag ko nga ito rin lupay na sakit nga awate tinagsina mga puso ang tulpin natin tunay awan ka tuy sidong ko jak tugang den nalipatan daayat mo daytadong mo awan umarta tuwing nga ay ta sikalat makariknaan di ka tupulos malipatan na minsan nagbalin ka ang paset ko'y biyag ko agiyaman na tatimdeng ka anang paraniyak nalidem alubong ko biyag ko ay ayatin kaunay uray ang kandito'y dena jak maepe tuy iliw ko ngem patasek biyag ko nga ito rin lupay na sakit na awate tinagsina dua nga puso magtulpin natin Uray awan ka tuy sidong ko jak tugang den nalipatan daayat mo daytadong mo awan umarta tuwing nga ay ta sikalat nakariknaan di ka tupulos malipatan kada minsan nagbalin ka ang paset to'y biyag ko agiyaman na tagimteng ka anang paraniyak nalidem ang lubong ko biyag ko ay ayatin kaunay uray awan kandito'y dena Wondershare Video Converter Ultimate makes life easier by providing you with a variety of video tools.
Di puso't di mamali
iti dumte Jago itapas ang bayan Agon mo ngayon Isusobling dito'y tanan Katu'y ayan naping manawag Kastan tumet lang may kasublian Tasikala eng nangikarya Tuy puso kelik na Jakun kaya't di agayat Ludi sikat pagbanaga Ludi sikat pagbanaga Damangaw awag yan ka oras alas 3 ti parbangon Mangigmo samit sa miweng ni aya May sa papel na sirayat na sibay mo Ako na ay ayaten ka May sa anang tedken ka Ket puso agrupab ken ka Ngem di mo pulos pagarupen Tagtagain pen na ka Tuy kantamang sagit Tapuson Siyagrayo ken ka Ngamin awan kapadpadang nga dagkaunggak Awan makabulot nga dakato'y puso Sikalaeng liyag ko Ngamin awan kapadpadang nga dagkaunggak Awan makabulot nga dakato'y puso Sikalaeng biyag ko May sa anang tedken ka Ket puso agrupab ken ka Ngem di mo pulos pagarupen Tagtagain pen na ka Tuy kantamang sagit Tapuson Siyagrayo ken ka Ngamin awan kapat
kapadpadang at kaunggak awan makabulod ngadda kadtoy puso sikalaeng biyag ko ngaming awan kapadpadang at kaunggak awan makapulo ngadda kadtoy puso sikalaeng biyag ko sikalaeng biyag ko sikalaeng biyag ko. Colder when you're frozen over like I am. Well, I know you know that like it's colder when I'm older than I am. And I know you know that I have lost composure, but I'll hold you closer while I can. I never told you that I'm slightly broken, that I might lose focus when I am. I know you know that life gets colder when you're frozen over like I am.